Miyam, ako'y Manipura lairiba yelhou fruit ko, yelhoumi miyamda. Wahay amanitang share tawzake, isa haye haina haizaba nate adubo. Hauzik wana volunteers oiriba. Boundary nga iba isin inaw ipwa miyam iyamba miyamda ako'y nasa pangamdarasu. Wahay do orasu mo'y pungning thawgatpiba wahay amani di share tawbi yaina haina khalaga tawbani lan ba layrasu miyam na ngakpigani ko. Haibadi ako'y Manipurda hauzik ako'y na lan thengnaraga su lakpa hauzik su thengnaraga layriba kanglok fruitadi ko. Asmay na haina bisi ako'y na tay haibadi Moy di officer department kuting do officer loy na laye asaw asang yami mi di hay singba mi yami kusukalay matikcha na paye moy kita mak support taw biba mi miyam alma laye haibase ako'y dum taye ko oining ba oisanu pining ba pisanu support taw ning ba khulay pining ba pisanu ko ay wakhanda di moy officer laining ba laisanu ko angamba miyam malaining balay sunu ko'y kari suki ni ngay laite ako'y nakiga dawadi esorni ko ako'y busembi ba esorni ako'y nakira sa kadawadi ato na hauzik ako'y na hauzik thengnar lairiba kanglop singsiti dharma gi maming palaga horan sinthi miyam matawi mi miyam amahali halaga pharaga ako'y na nate haina sinthi ba miyam mangangi ko sisidi Moy na kiri kumba asaw asang officer yamba tarasu. Khulay matikcha na paiba oiram batarasu. Esor na su ya yaroy haina egi wakhanda di khalle ko. Aduna moy gidama moy bu ako'y nakikitaw nate. Kari su moy na khusu khulay asaw asang lairi haising ba miyama layrasu. Supportan miyama layrasu. Esor na yabidaba. Esor na pangbidaba, esor na ubidaba haiba mikup to. Kari su upay layroidabni ko. Aduna. Adugida makhalaga ako'y puksen pik oisi. Wakan hantaroisi ko. Wakan son taroisi ako'y miyama ko. Esor ay ako'y gidama asumba lepa. Asumba tawba yelhou fruit, yelhoumi ako'y gidama. Esor ay haina satsi ako'y di ko. Aduna. Esor na tawo afaba tawo haibdu tawsi lan thengnaba lan chatpa oirasu ahal laman singna haibdu ako'y illaka satsi achumbadu karino haina thiraga satsi ko achumba tawsi ako'y migumna huran jinthi tawroisi atu ardi soidana esor na pangbidana ako'y na langamgani haibsidi aidi thajai ko adu thajaraga satpiyo iyamba aduga isin inaw miyam volunteers chaliba duty chaliba khun nga iba miyam su pukning sonthabi ganu haibasi aigi maikaidagi wahay amani tang share tawjage aduga thaina mamangai gi wari masa ama ai share tawjaramge yaudaba sudaba lairasu miyamna magi du aduda khara wat haure haibasi gyan tabiyo ko haibadi thaina gi mamangai da golaya haiba lan sida saitan gi pangan chenba golaya haiba ningthau ama lairame ko mase amadaga ningthau amaga lan thengnai thengnaba ngasungam ngamde mase ko mi su yam wang jaw mase mi na kinarame ko adubu last ta esorna David chi khalle David khallaga David ta golaya da lan thengnaba haina tawrapa matamda mi singna kidarami David haiba nupa masasidi masa yam nemi yam piki ko mi na uba matamda nanggumba haina haiga dawa mi ni ko David yaw sienba kari su makhuta kari mata yawde nauri na taba atopa yawde masada ko adubu esor na pangbibagi matung ina David sina golaya si lan thengnage haina lepa matamda golaya sina kari haibra David ta nanggumba macha sina aingonda lan thengnaga dawba nangdi aigi mamitta metlaga thammasu saroi haina karim narame ko golaya sina aduda praja singna su kinarami David asuk pikpana bo lan ngamgadra ko haina kinarami adubu
Davidna mangonda hauro haiba matamda Goliyada nangna hauro haina hai. Goliya haiba nupasiti masa yot na loy na cover tauribani. Nong may maru na panbang amdaningay, nauri maru na panbang amdaningay, changdaningay, loy na cover tauraga lakpa mi wang chauraba Goliya niko. Adubo David sina esorni nijare hairaga magi nauri si round ahumrak round si kano taurami mana ko tauraga nauri si langakpa matamda kapakpa matamda Goliya gi maray baksida nauri maru ama napalaga achok wang chauriba mina yam kinaramba Goliya haibasi turaga sikhibani ko aduna asigumba esorna soidana akhoi yelhau furup yelhoumida di David ta pikhiba thauna ngambadu akhoi da su soidana pikni haina edi yam thasei ko duna loina ma akhoi yelhoumi loina mak thajaraga sasi karisu kiroisi esor lai esor khakpu esor buta akhoi kiraga chatsiko